Иккис түһүмэх. Салгыы барабыт. Итирдик көрдөрүүлэринэн 5 сыл устата буолла. Онтон дьэ бу алтыс ыҥырыылаах Ил Түмэн уонна Ил Дархан Айсен Сергеевич бүтэһик сылга төһө күүскэ үлэлээбиттэр эбит диэҥҥэ буоллаҕына, ааспыт 2002 22 сылы уонна 2023 сылы тэҥниир буоллахха, эмиэ түһүү таҕыста. Ол курдук кэмин төһө көҕүрээбитин этэбин, биир сыл устата. Сүөһү уопсай ахсаана 7797 төбөнөн аччаата, ыанар ынах 2400 төбөнөн аччаата, сылгы 1601 төбөнөн аччаата. Ол аата биһи түмүк оҥоробут. Сиэрдээх Россия туохха турунарый диэҥҥэ буоллаҕына, Сиэрдээх Россия бу балаһыанньаны көннөрөөрү гынар. 5 сыл устата түһэн баран, бу кэнники сылга эмиэ ол таннары түһүү тохтообото диэҥҥэ иһи болҕомтобутун биһиги тардабыт. Сиэрдээх Россияттан турбут депутат быһыытынан уонна холобур талыллан кэлэр буоллахха итини туоратарга үлэҕэ турунар сыалта. Оннугу этэн туран тоҕо маннык буолла диэҥҥэ буоллаҕына Айсен Сергеевич указ таһаарбыта үлэҕэ ананар, онно бары сэргээбиппит. Олору маннык ол указтан этэр буоллахха, үүтү уонна үүт аһылыга 61% олохтоох аһылыгынан хааччыйыам диэн, үүт аһылыгынан. Эти 30% хааччыйыам диэн, хааччыйыахпыт диэн. Хортуоппуйа 66% хааччыйыахпыт диэн. Оҕуруот аһын 51%, сымыыты 65% хааччыйыахпыт диэн. Онон хомойуох иһин интэн биир да көрүҥэ туолбата. Ол туолбатах сүрүн биричиинэтэ тугуй диэҥҥэ мин манныктары көрөбүн. Ити кэнниттэн 2019 сыллаахха ахсынньы 10 күнүгэр программа ылыллыбыта. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар. Ону бу программаны ааҕан иһитиннэр бу развитие сельского хозяйства и регулирование рынков сельскохозяйственной продукции, сырья и продовольствия на 2020-2024 годы диэн. Ону бу программа туһунан парламентскай уонна правительственнай чаастар оҥорбуттарыгар этэ сылдьыбытым. Бу программа буолбатах диэн. Ону туохтан сирдэтэн эппиккиний диэҥҥэ буоллаҕа. Манна подпрограммалар бааллар диэн уонна сылларынан үллэрэн хаччы эрэ турбут. Туох даҕаны аадырыстаах улуустары ыйан туран, эбэтэр үлэлиир сүрүн тэрилтэлэри ыйан туран, биирдии холобур тыа хаһаайыстыбатын салааларынан көрдөрүллүбүт программа буолбата. Бу боростуой таблица. Ол иһин хайдах үлэлээтилэр диэҥҥэ буоллаҕына, правительствоттан, Ил Түмэнтэн, Ил Дархантан туох да сорудах суох сүбэлэһии түһэрэллэр министерство уонна улуустар икки ардыларыгар. Ону мин бу үһүс түһүмэххэ эмиэ быһааран этиэҕим.